Raltlannak hmun ihsin sungdok nat lakah ziangtin kan kilhim aw ding? Fur ruahti tlak caan a thleng ih thingthei rah tam caan a si vekin tlang tiluang tikong a nawi caan a si. A hnget kho lomi ram uknak ah hramlak le tlanglak ih sahimnak hawl a tam. A thianghlimmi tidai in ding a har ih natnak a phunphun, pumna le sungdok khal a tam ṭheu. Zianghman theithiam lomi nauhak khal nu le pa in uluk zetin thianfainak lamah kaihhruai le zirh hi a thupi zetmi a si. Nu le pa, kum upa le nauhak tiangin pumna le sungdok a um thei ruangah kilhim awknak hrangih a thupimi thianfainak pali pawl cu ei in thianghlim, tidai thiang, kut le dailennak thiangfai pawl an si. Bal a ngahmi, onmi le khuaizomi ei in siseh, rawl le rawlhmeh pawl cu thothe ih fem lo dingin khuh ṭhat ding. A thiangfaimi rawl suanmi pawl cu a sat lai ih ei hi a ṭha bik. Ni thla luan zomi ei in thingthei rah hmin luan pawl ei lo ding a si. Kut ihsin ei ding a tla zomi le bal a kai zomi cu sarsal ih ei lo dingin nauhak pawl kha sim ding. A ṭoih theimi le a rimsia theimi ei in thothe a ko theimi hnawmbal cu hmunhla ah a hlonnak tuah ih hlon ding a si. Tidai thiang in dingin a cang thei tawkin zuam ding a si. A cang thei lo thlurthlo a si le sohthat in ding. Tlang ihsin titla siseh, tikong ih tidai khal suangso ta lo cun in lo ding. Pakhatkhat ei hlanah le dailen ṭheh tikah kut hi sahpian thawn fai zetin kholh ding a si. Kut in a phunphun a tham ruangah pakhatkhat ei zik tinten kut kholh fai ringring ding a si. Dailennak hi a ṭha thei bik ih tuah ding a si ih a cang thei tawkin tidai hman tengteng a ṭha. Dailennak a fai thei bikin ret ding, cun thothe ih fem thei lo dingin a khuh tuah ding a si. Dailennak le tidai hmannak, rawl einak nai aw zetin ret lo ding a si. Hmun fate ih minung tam zet umnak ah thianfainak a tlasam ih nat khal a tam ṭheu. Sungdok nat ihsin kilhim awknak dingah thianfainak a ṭul vekin kiangkap thianfainak khal mi pakhat cio ih ṭuanvo a si.